Hola, mi Julia. Hoy vamos a hacer platimata. Aprende y juega con Lía. Leche con harina, agua, vinagre, pan, aceite y chocolate. Y yo voy a querer verde y azul. Y yo quiero rojo y amarillo. Ponemos las cosas azules. Luego con amarillo. Ahora van a botarlo. Ahora batimos. Wow, aquí se ve como aquí me tocó naranja, mi Zion. No, como a mí, ¿verdad? ¿Verdad? Me gusta jugar teléfono. Lo más que juego con mis abuelas y con mi abuela. A mí me gusta jugar una gatita. Y me gusta la bebé, no me da la muñeca. Wow, sí parece igual. Está un poco pegajosa. Wow, está pegajosa. ¡Listo! ¡Ya terminamos la masa! Ahora vamos a hacer una bolita. Y te damos al refri por 10 minutos. ¡Listo! Ya está nuestra masa. Ya está nuestra masa. Ahora, agua. No. Pero esto no es tuyo, esto es mío. Pero te voy a apretar. Así te quedó. Yo aquí te dormita. Quita yo, quita yo. Cada quien. La bonita. Mira, ya se pegó, mamá.
Gracias por acompañarnos. Gracias. Gracias, desde Romania, de nada. Saludos, amiguitos. La mamá no tiene bye. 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 Hola, soy Lía. Suscríbete a mi canal. Aprende y juega con Lía. Dale, mi compadre. Bye.